Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn swazir MBC. Dabor, nou get bann tit sa zournal la. Lekonomi, Minister Finans finn fini definir New Economic Recovery Programme, enn plan relans 9 miliar roupi ki pou an plas apartir le 1 novam. Thaipusam Kavadi Task Force finn reynir azordi, bann partisipan finn kapav fer zot bann reket ek obzervasion. Pou sa lokazion la, Premie Minis finn rapel ki pena okenn ka COVID-19 lokal dan Moris. Li dir pou fer tou pou protez lapopilasion. Ledikasion, apre enn semenn konze, bann klas finn repran azordi. Pou ena bann lexame biento, pou ena osi bann mock exams pou grad 11 ek 13. Ek deor, avek plis ki 43,3 milion ka COVID-19 dan lemond, plizier pei pe fer fas a bann nouvo vag kontaminasion. Zot pe adopte bann nouvo mezir. Nou demar sa edision la avek New Economic Recovery Programme ki gouvernman pou met an plas apartir le 1 novam. Obzektif, ed nou lekonomi travers kriz ekonomik internasional. Enn plan relans 9 miliar roupi, kouma Minis Finans finn anonse vandredi. Minister finn fini definir li pou privilezie bann proze ki pou bizin boukou dimoun pou prezerv travay. Li posib ki sa lasistans la kontigne apre lane finansier ki pou fini an zin 2021. Bann detay avek Abdel Bolaki. Pou soutenir lekonomi Moris ki finn dirman touse par lakriz saniter mondial, Minister de Finans pe aktiv enn New Economic Recovery Programme pou period 1 novam 2020 a 30 zin 2021. 9 miliar roupi pe inzekte dan sa nouvo plan de relans la ki konsern Moris, Rodrig ek Agalega. De sa som la, 6 miliar pou investi dan bann proze devlopman ki pe reparti kom swi. Plis ki 4 miliar pou devlop bann infrastriktir kouma bann larout, bann drin, bann fasilite lwazir ek lareabilitasion de bann batiman piblik. 400 milion roupi pou laproteksion de lanvironnman, lanbelisman de bann laplaz ek bann sit touristik, ainsi ki laprezervasion de nou bann patrimwann. 650 milion pe investi dan bann lenerzi renouvlab avek instalasion bann pano fotovoltaik lor bann batiman piblik, ainsi ki bann sof-o soler. 400 milion roupi pe servi pou konsolid distribision delo dan Moris avek lakonstriksion de plizier stasion de ponpaz dlo ek bann travo pou poz bann tiyo. Pou akrwat laprodiksion alimanter, 170 milion pe alwe a devlopman lagrikiltir proteze ek a lameliorasion sistem irigasion. Finalman, o sapit bann capital projects, le gouvernman pe miz lor reosman bann servis piblik, notaman o nivo bann lopital ek bann kolektivite lokal avek asa bann lekipman. Tou sa bann detay la finn fek finalize apre lanons de so nouvo plan de relans vandredi dernie par le minis de Finans, Dr Renganaden Padayachy. Gouvernman inn pran enn desizion pou akseler linplimantasion de nou plan de relans. Li viz pou bouste nou krwasans o nivo lokal, protez lanplwa dan enn period tre difisil avek sa pandemi de COVID-19 la. Minis Finans finn koz osi 3 miliar roupi adisionel pou finans bann depans rekirant okour 8 prosenn mwa. La osi, bann modalite finn fek defini. 800 milion roupi pou form 9000 somer dan plizier domenn, kouma lakonstriksion, le TIC, le lozistik ek lagro-indistri. 800 milion pou finans enn Employment Support Scheme a latansion 11 000 travayer dan bann peti ek mwayenn antrepriz. Pwi 250 milion finn verse a Mori Facilities Management Company Limited, enn brans de Landscape Mauritius. Sa pou angaz 2000 dimoun ki an somaz teknik dan le netwayaz di pei an vi d'enn nationwide clean-up campaign. Answit, anviron 1000 peser pou ankadre par le Mauritius Oceanography Institute ek l'Albion Fisheries Research Centre pou devlop kiltir koray, lareabilitasion bann resif ek lelvaz pwason. Enn alokasion pou osi verse a bann planter dite. Sa de program de soutien la pe kout 100 milion roupi a Leta. L'Economic Development Board pe antre egalman an ze avek enn lanvlop 200 milion roupi pou finans enn air freight scheme. Sa plan la pou soutenir Mauritius dan so bann servis kargo alegar de bann lantrepriz exportatris. Finalman, pou ankouraz lantreprenarya, la DBM pe ofer bann fasilite lanprin ki pli soup ek le gouvernman pe kontribie 900 milion roupi dan sa Credit Guarantee Scheme la. Lantre an viger New Economic Recovery Programme le 1er novam pe dikte par enn apros bien defini. Le gouvernman pe miz lor bann proze a fort intansite de mindev, ek sa pou maintenir enn maximum de personn dan le mond di travay. De plis, nou finn aprann ki se soutien exsepsionel de Leta pou prolonze apre zin 2021 avek enn provizion 6 milion roupi adisionel an perspektiv pou ranfloue le COVID-19 Projects Development Fund dan prosin bidze nasional. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, Task Force lor Thaipusam Kavadi ki pou selebre le 28 zanvie finn reini azordi dan Port Louis sou prezidans Premie Minis. Bann reprezantan bann asosiasion sosio-kiltirel finn kapav fer zot bann reket ek obzervasion a Pravind Kumar Jugnauth ek bann lezot minis. Pou sa lokazion la, sef gouvernman finn dir ki sa lane la pa finn resi selebre Varusha Pirappu lakoz COVID-19. Li finn dir ki gras a bann desizion ki gouvernman finn pran, pena okenn ka lokal, pou fer tou pou protez lapopilasion. Sylvana Parimaman ti sir plas. Dan 3 mwa, le 28 zanvie, fet Thaipusam Kavadi pou selebre dan 150 kovil atraver pei. Enn selebrasion ki demann enn sertenn organizasion, infrastriktir, fournitir delo ou ankor amenazman sertin landrwa kouma pre kot bann larivier. Sa bann detay la ek bien lezot detay finn pas an revi dan Task Force ki prezide par Premie Minis. Bann reprezantan asosiasion sosio-kiltirel inn fer par zot reket ek obzervasion a sef gouvernman e a bann minis prezan. Le Premie Minis finn donn nou lasirans ki tou nou bann reket pou entertain e sa fer nou konfian ki lane prosenn pou le Thaipusam Kavadi, nou bann baptem kapav fer le Thaipusam Kavadi dan bann meyer kondision. Mo panse ke avek la kolaborasion e le sipor du gouvernement et de toutes les associations et la Fédération des Temples Tamouls, le Hindu Mahajana Sangam, nou pou ena enn gran sikse ki nou pou kapav fer o nivo nasional, le Thaipusam Kavadi. Comme à l'accoutumée, comme chaque année, le gouvernman inn dir efektivman li pou donn nou tou so sipor, tou so soutien ki pe bizin, an depi ke nou pe pas dan enn moman ase difisil de COVID-19. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki an rezon pandemi, sa lane la pa finn kapav selebre Varusha Pirappu, me li finn souligne ki gras a bann desizion ki gouvernman inn pran, pena okenn ka lokal COVID-19 dan Moris. Finn ena lafederasion e bann lezot organizasion sosio-kiltirel ki ena sertenn bann reket e sertenn bann obzervasion osi ki zot inn fer. E nou finn kapav donn zot bann detay lor tou bann laranzman ki bann diferan minister, institision pe fer, donk pou sa selebrasion la. Mo bizin dir, le komite, kom dabitid, inn pas tre bien. Mo touzour dir osi ki nou bizin kontigne priye Bondie pou ki nou kapav fer bann selebrasion la kouma bizin. Parski set ane si, Varusha Pirappu pa'nn kapav fer kouma bizin lakoz COVID-19. Me erezman, gras a bann desizion ki gouvernman inn pran, nou nepli ena kontaminasion lokal dan lasosiete depi avril mintnan. E, par exanp, Govinden inn kapav fer kouma bizin. E donk, nou pa kone ki pou arive pli divan ankor. Donk, evidaman, kom enn gouvernman, nou pou pran tout le prekosion neseser, nou pou sey kontigne protez lasante de lapopilasion. Apre sa reynion la, Premie Minis inn ofer bann plant nim a bann asosiasion ki pou plante dan bann lakour kovil. De mo lor bann eleksion ki finn ena dan Sesel aster la. Dan enn mesaz adrese a nouvo prezidan Repiblik Sesel, o nom Repiblik Moris ek so nom personel, Premie Minis finn felisit Wavel Ramkalawan ki finn eli yer. Selon Pravind Kumar Jugnauth, so viktwar temwagn konfians ki so pep finn plase an li. Li finn rapel ki Moris ek Sesel partaz bann exelan relasion bilateral ki finn devlope atraver bann kolaborasion dan plizier sekter. Pravind Kumar Jugnauth finn osi rapel ki Wavel Ramkalawan finn etidie dan Saint Paul's Theological College dan Moris. Pravind Kumar Jugnauth finn kalifie li kouma enn frer ek finn swet ena enn rankont avek li o pli vit pou konsolid ankor plis nou bann relasion existant. Pou konseye PMO Raj Meetarbhan, donk Moris bizin retenir plizier leson demokrasi konsernan bann rezilta ek deroulman bann eleksion dan Sesel. Fair-play finn regne ek selon li, nouvo gouvernman Sesel finn eli lor enn baz meritokratik san okenn kontestasion ek prezidan sortan finn fasilman aksepte so defet. Christelle Lebras. Li bien konn politik Sesel. Li finn res pandan enn an dan Sesel ant 2016 ek 2017 kouma direkter kotidien Seselwa Today. Konseye o biro Premie Minis Raj Meetarbhan finn revinn lor laviktwar Wavel Ramkalawan yer a bann eleksion. Li dir ki Moris bizin retenir plizier leson lamanier sa bann eleksion la finn fer. En ce qui concerne les résultats ki nou finn gagne yer, c'est admirable. D'abord, le gagnant lui-même, c'est-à-dire Wavel Ramkalawan, le gagnant finn très, très humble, pa finn ena okenn trionfalism. Et le perdant, c'est-à-dire Danny Faure, le président sortant, nou tou finn kapav apresie yer seki nou get li, so mesaz ki li finn done a la nasion. Se enn dimoun ki aksepte ladefet, me vreman avek fair-play, ou kone, pa finn ena okenn kontestasion, pa finn ena okenn grogn, e mem dayer, mo finn fek gagn le texte du discours de Danny Faure, mo ti a kontan sit enn fraz ladan, si ou permet mwa. Your political, li pe koz ek lepep Seselwa la, hein, enn dimoun ki fek perdi enn eleksion. Your political maturity is an example to the world. Anfet, li pe felisit lelektora seselwa. Selon Raj Meetarbhan, deba finn enn bon nivo. Konseye a biro Premie Minis finn osi revinn lor konpozision gouvernman Sesel. Donk, zordi, seki pou arive la, seki Wavel Ramkalawan pou vinn le prezidan de Sesel, e Ahmed Afif pou vinn le vis-prezidan de Sesel. Se pirman bann dimoun ki finn eli, ki lepep finn swazir, lor baz meritokrasi. Krwar mwa, nou ena inpe leson, hein. Bann dimoun ki koz, ki pratik, sipa kominalis siantifik, tousala, mo ti pou dir zot, al etidie inpe lakalite de la demokrasi o Sesel. Depite ki pe al o parlman, zot eli an parti lor enn baz PR, setadir ena enn sistem mix dan Sesel ki nou, dan Moris, malerezman, nou ki pretann ki nou inpe enn torchbearer pou Lafrik, nou pa ankor kapav. Raj Meetarbhan estim osi ki bann relasion ant nou de pei li anons prometer avek nouvo prezidan ek so vis-prezidan ki finn resousie a Moris. Li evok zot pozision an faver lexplwatasion de nou bann zone maritim pou devlopman ekonomik nou de zil. Nou fer enn pwin lor COVID-19 dan Moris. Finn detekte kat nouvo ka inporte sa wikenn la. Se kat pasian ki sorti Dubai, swa de misie ki ena 35 ek 60 an, ek de madam ki ena 26 ek 38 an. Sa fer ki ena 40 ka aktif inporte dan Moris. Bizin rapel ki pa finn anrezistre okenn ka lokal depi le 26 avril dernie. Ledikasion aster la, apre enn semenn vakans, bann klas finn repran azordi pou bann zelev pre-primer, primer ek segonder. Pou ena bann evaliasion dan enn semenn pou bann kolezien ek dan de semenn pou bann peti zekolie. Kouma ou kone, kirsis finn sanboule lakoz koronaviris, me profeser ek zelev dir ki zot pre pou afront sa nouvo sitiasion la. Bizin osi kone ki pou ena mock exams pou bann grad 11 ek 13. Plis detay avek Daniel Haiti. Dan lekol Sin Benwa Arsier dan Tamarin, bann tipti premie toulezour pou profit ler rekreasion. Apre 35 minit, se tour bann pli gran. Aster la, se sa mem norm isi. Enn lot konsekans koronaviris, avek tou seki linn antrene, lane pe terminn avek deziem trimes. On commence à faire les révisions. On est déjà entré dans la révision de sciences. Et tout à l'heure, on va faire histoire géo. Pa finn fasil pou ed 370 zanfan adapte avek nouvo kalandriye skoler. Ça a été chamboulé, c'est vrai, mais heureusement que les enseignants ont fait un travail formidable, hein, ils ont eu vraiment le courage de reprendre, de recommencer à zéro. Ça a été un long travail déjà de les faire revenir vers l'école et vers une certaine habitude qu'on avait, même la quantité de travail qu'on fait dans une journée. Dan segonder, bann evaliasion lafin trimes pou koumanse le 4 novam. Dan kolez Hindu Girls, bann zelev servi bann nouvo teknolozi pou ed zot kamarad. Vu qu'on s'est introduit aux online classes et tout, on s'en sert de Zoom quelquefois entre copines et on révise à la maison. Et ça marche vraiment très bien. Les profs et tout, ils font de leur mieux pour nous aider. Pandan konfinnman, bann zelev finn kontign travay. Direksion finn veye ki zot pran lavans. On s'est préparé parce qu'on savait que à la fin du mois d'octobre, ça n'allait pas être les vacances comme chaque année, mais plutôt ça allait être la préparation pour les examens de fin du deuxième trimestre. On est en train de tout préparer pour les examens qui commencent la semaine prochaine. Et aussi, là, nous avons les grades 9, les élèves de grade 9 qui vont prendre part aux examens de la NCE. Donc là, il faut tout mettre en marche pour le choix de sujet pour grade 10. Il est vrai qu'on a beaucoup travaillé pendant le confinement. On a eu des cours en ligne qui ont très bien marché d'ailleurs. Vu que le programme a déjà été complété, beaucoup de révisions sont en cours pour mieux préparer les élèves pour les examens bientôt. Dan primer kouma dan segonder, deziem trimes pou fini le 27 novam. Dernie trimes sa lane skoler la pou koumanse le 7 zanvie 2021, li pou fini le 26 mars. Dan bann lezot nouvel, CWA finn fer enn komite kriz pou zestion delo. Obzektif, definir enn stratezi pou distribision delo dan Moris, sirtou lakoz nou bann rezervwar ek nap freatik pe afis enn to inferyer konpare a mem period lane dernier. Anefe, nivo dan nou bann nap freatik finn konn enn bes 25 poursan. Reportaz Manisha Judy. Patrick, li enn abitie larezion Nicolière. Li fer lapes dan sa rezervwar la ek li'nn note ki nivo dilo inn netman bese. Mo gagn bann pwason lapia koumsa, me mo ena bann klian ki pran avek mwa, mem li tigit, me mo ena bann klian, me pou delo la, sela, li sot lao pou li desann, me pou anba la, lapli pa pe tom boukou. A 26 oktob 2020, rezervwar Nicolière inn afis enn to de ranplisaz de 57,8 poursan kont 60 poursan lamem period lane dernier. Pli gran rezervwar lil, Mare aux Vacoas, li a 73,2 poursan so kapasite ek to ranplisaz pli ba, 35,6 poursan a rezervwar La Ferme. Dan Central Water Authority, tou bann akter konserne pe reini toulezour afin pou definir enn stratezi pou distribision delo. Nou pe prevwar sertenn koupir dan sertenn rezion kot li pli afekte, me nou pe kanmem pas enn mesaz parski san lapopilasion, nou osi, nou pa pou kapav fer fas a sa konba la tousel. Donk, ekonomiz delo e ed nou pou nou kapav gard nou delo ziska lane prosenn, ziska fin period sezon ses fini. Nivo dilo dan nou bann nap freatik, li pe konn enn bes 25 poursan. Sa bann rezerv delo souterenn ki pe alimant sertenn rezion, kouma isi dan Telfair, ki distribie dilo dan Ebene. An atandan bann lapli pou alimant nou rezervwar, pa gaspiy delo, li res priorite tou enn dimoun. Ek lor plan internasional, ena plis ki 43,3 milion ka COVID-19 dan lemond. Plizier pei pe fer fas a bann nouvo vag kontaminasion. Zot pe adopte bann nouvo mezir. Yer, Litali ek Lafrans finn mem anrezistre bann nouvo rekor dan kontaminasion. Nouvel letan aster la, ena enn kouran der modere ki pe sirkil lor nou rezion. Pou prosenn 24 er, pou ena bo tan aswar. Tanperatir minimal 17 a 19 degre lor bann oter, 21 a 23 degre lor lakot. Lesiel pou mi kouver boner demin gramatin, pou ena inpe lapli lor bann terin zelve. Sinon, pou ansoleye lazourne, tanperatir maksimal 24 a 27 degre lor plato santral, 29 a 32 degre lor litoral. Lamer pou for odela de bann resif avek bann oul depi sidwes ki fer 2 met 50, li pou ameliore aswar. Bann sorti an ot mer dekonseye azordi aswar. Mare ot 23 er 4, mare bas demin 5 er 14, leve di soley 5 er 30. Nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Ou pou retrouv Claudette Geoffroy Gadevadou 7 er edmi lor MBCN pou zournal an franse. Bonn sware.